TMB News and Entertainment Channel naitongma jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo. Tinini koktwma wngkha. From the serene hills of Tripura to the vibrant threads of our rich heritage, our identity is woven with strength, culture, and pride. On 23rd August, we honor a monumental landmark, the foundation of the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC, a historic leap in safeguarding our rights, elevating our voices, and shaping true self-governance. Today, we bow our heads in gratitude and remember all the great leaders who courageously fought to make this vision a reality. We celebrate every hand nurturing our soil, every young mind dreaming big, and every rhythm keeping our roots alive. TTAADC stands firm as a pillar of unity, culture, and progress, empowering lives, preserving legacy. Together, we continue to forge a resilient and prosperous path forward. Wishing everyone a proud and inspiring TTAADC Foundation Day. Acha, tini o bo nang bazar cleaning khimole buktui karon no hwnkhe buktui mamthok twi bazar clean khim. O, puila o jotono khakchangmo yaphaio. Agero chwng kha siri wngma khe, sa wngma khe, tini o 23 August, chwng joto sio 43rd chini TTAADC Foundation Day kamuni chwng ro keha cleaning program chini Dasda Kanchanpur, specially bo Kombol Hathai, bo jaga o kwbangma chini aborjona rok tongo bazar o. Abono chini YTF, TWF chwng joto miliye bo bazar joto aborjona no chwng je maimsning cleaning khe ha. Akhe tini sahani je program chwng chalaimo, bo bazar cleaning khemo ma tongo. Akhe chini cake ralaimo rok phano chwng tongnai. Tini bo TTAADC Foundation Day 43rd ma chini ma Foundation Day TTAADC ni. Abono twi chwng specially TWF ni joto warriors, akhe YTF ni joto warriors rok ro tongpaio. Bro joto no khakchangmo yaphaio. Tini o bo aborjona cleaning program o phai bro participate khemon boye. Chwng nukmo bo bazar rok bangma aborjona wngye bangma somoi klaiye tongo. Abono chwng tini o MLA ni uddog bai chini 60 Assembly Constituency ni MLA ni uddog bai he chwng bo program no khemai ha, successful khemai ha. Amni joto chini Kanchanpur 60 Assembly Constituency tongnai YTF TWF joto no khakchangmo yaphaiye. Tini ni program no chwng bono khakchangmo joto no sarukha, khakchang ha. Okay. Abo matang lana kha horni. গাড়ি তো আর একটা আইবার কথা। ধন্যবাদ, নমস্কার সবাইকে। আজকে আমরা খুবই আনন্দিত এবং গর্বিত। আজকে আমরা ব্রু সংগ্রম আমথর আগামী 10 এবং 11 সেপ্টেম্বর আমরা 25তম যে রাজ্যভিত্তিক সংগ্রম পূজা আমরা অনুষ্ঠিত করতে যাচ্ছি। এই 25তম যেহেতু আমাদের একটা সিলভার জুবলিও বটে, যাতে আমরা রৌপ্য জয়ন্তী বলে থাকি। এখানে আজকে আমরা একটা রিকুইজিশন দিয়েছিলাম জেলা শাসক মহোদয় এবং আমাদের দপ্তরের পিভিটিজি মিনিস্টারের কাছে। আমাদের পিভিটিজি দপ্তরের মিনিস্টার উনি গ্রহণক্রমে এবং মাননীয় জেলা শাসক এবং মহকুমা শাসক ওনারাও আমাদের যে অ্যাপ্লিকেশন বা আমরা যে আবেদন করেছিলাম সেটাকে সমর্থন করে আজকে একটা লাইন ডিপার্টমেন্ট নিয়ে মিটিং করা হয়েছে। আজকে উপস্থিত ছিলেন আমাদের শ্রদ্ধেয় জেলা শাসক এবং মহকুমা শাসক মহোদয়গণ এবং বিভিন্ন দপ্তরের আধিকারিকগণও আমাদের মাঝে রয়েছেন। আমরা অনেকটি charter of demand আমরা সাবমিট করেছি এবং আমরা মহকুমা শাসক মহোদয়কে অনুরোধ করেছি সেটাকে যথাযথভাবে আমাদের সাথে পরিপূরক ব্যবস্থা গ্রহণ করার জন্য। এবং আমরা খুবই আনন্দিত এবং গর্বিত। মহকুমা শাসক আমাদের মাঝে রয়েছেন, আমার সাথে রয়েছেন, উনি সহমত পোষণ করেছেন এবং কিছুদিনের মধ্যে একটা মাইনর বের করে উনি আমাদেরকে দেবেন এবং বিভিন্ন দপ্তরকে অ্যাসাইনমেন্ট করে উনি একটা মাইনর বের করে দেবেন এবং পূর্ণ সহযোগিতা আমরা ওনাদের কাছ থেকে পাবো। আমরা আশা করব চলিত বছরে আমাদের কাছে শ্রদ্ধেয় মানে ত্রিপুরা রাজ্যের dynamic chief minister সহ উপজাতি উন্নয়ন মন্ত্রী সহ অর্থমন্ত্রী এবং অন্যান্য পিটিসি মন্ত্রী সহ অন্যান্য এমএলএরাগণ আসবেন, আমাদেরকে কমিটমেন্ট করেছেন এবং আমরা আশাবাদী যে এই বছরে আমরা আরও কালারফুল এবং বিফিটিং ম্যানারে আমাদের স্টেট লেভেল পূজা কাম কালচার প্রোগ্রাম আমরা সম্পন্ন করতে পারব। Thank you.